Railangbe ge anui wang anui Rapeu zu di ze tuâ de lei, pa kehungka'nggiabe kedibe ziegene, nemai ge du, Hera sam kedui neu se du, anui hekî ’nsam mai dai ra hang peiyibe ngau dai lube ziegeneu. Alam biapi ne tew ze I kecheîne Hera zu ketuabe sai nei lei. December 31, nemai nâlangbe tingnaimikpui 2025 hangge chang ze lamui de lei. Aigum ze tingkum pe pî bang gene chu ze keloibe kechangbe Hera ne achu zai a kiduîme du haimena zu rehei ai ze bambe ziegene, I Hera zu tuâ kam lak bam ra hangge bui sing lei be runne ning ai lu ze I Hera zu tuâ kesang ze a lungge I heu bam de lei. Zai nangnui du parimba zai pelam kecham kecham hang ziegene Hera zu tuâ ze bam rabe pelane nangnui lei la leu gu lei be num lei. Leusedu anui ringting kecham kecham ze anui lung ze bambe ziegene, mi hangkesa mâ ne henai kum a hangge wangchang lakbe a suisiabe a lung hereu langbe kum de lei be du mi hangkesa ba ne chak kaibe du la leu gu lei. Zai châugumme ne henai kum a hangge yilangbe tingkum de lei be du chak kaibe du la leu gu lei. Anui ringting, anui gum ze kecham kechambe gu telung ge anui lung ze, lungtau ze bam bambe luage, I ne apau gu mâ samkat rang ai nei ba ne, naikum tingkum 2025 loi wang dibe luigum ze, châugumme ne pe suisia ze pe duang ga ze, naikum tingkum â ne a hang i mak de lei be ning bamme kau ramme chang bam lei zai nane, Hera dagene anui aipau tingkum siabe ze, misuisiabe ze, tingkum ne loi wang dibe luigum ze, pe misuisiabe wangchang lak pe leine lei zeu, tew'ngga kam, tat kam di lu ze, tingkum karchibe, 2026 wangbe kum zai nane, Hera dagene kebabe, suiyibe ne puibe gu ringting, lungtau lube kau chang kam ra hangge, tew lu bui lei, zai tew kei lei, zai châugumme ne pe suiyi ze naikum tingkum â ne i kakesangbe kum de lei ze, ning ze bamme kau bam lei zai nane, namai kum i ze Hera ne teleu ai tinggeu ai ngaibibe gum ze, wang dai rabe tingkum 2026 kang kum hangge du, Hera dagene mâ i kanteu tewbe hegui lu ze, tatgu ra hangge, tew kei lei ze, rangtau ai de lei. Namai ne sai nei ba ne Mathai peruak 14 gu pedum 28 gene, chu ze 30 kechangbe raibe, chipau gene I kiapat kai lu ze, kecheîne point medai I rang ai gu lei. Rasam rai ze kiapat kai ra, pe peireige raibe ne, Isua sungkling peireige tatbe, heu de lei. 28, dadege Peterbe ne pechu kak ze, A wang gau, nang sing de lei dizai na â, hedui peireigene ning tailam achu kû wang gai lau ze kacheu lei. Pa ne, Wang lau, acheu bei de lei. Chidadege Peterbe nei gene helapat lu, Isua tailam hedui peireigene pe pî ne tat wang di de lei. Kane, tingkai chibe guibe pa ngau lu dege hing di de lei, zai pa keugut kai ra chang di de lei. A wang gau, achu tew'nringpat kai lau ze ka'nrung de lei. Aize rasam ka'nchibe de lei. Jisu zu pie ze bambe luage Peter lei zeu hedui peireige tat ngam lube gu pau sam â ne anui ’ndane seiwang ze bambe sam de lei. Leusedu anui ringting hangge anui wang dai rabe tingkum 2026 kum hangge petâu di kesangbe aipau sam gene anui hangge lutau buibe lamui lei. Heube ziegene point medai I ne rang ai ra ning ba ne, Jisu zu Peterbe keraibe luage pa pie gane hedui ne, tingkai ne, heuze kesuaking ze bambe leusedu chipau ne mâ zu pa hing mak ze Jisu zu pie lu gane hedui peireige lei zeu deikang ge tatbe gum ze pa tat wang lu de lei. Chipau gu miracle ning dau lakbe, Jisu zu piebe luage mâ tâ ning dau lakbe tew ngam buibe, heziemmena ne mâdau zu tew dau lak zingbe, chau hedui peireige tatbe kau la lau, mâdau tew dau lakbe gu ze chi Peter tew ngam lu de lei. Pe pum gîm sing ne pa, pe ringting ge pa lungtau lu de lei, pe pî singbe gene hedui peireige tatpat lube zeu. Leusedu chipau chângge nak kai dege dekau pat meibe anui chî kam de lei. Pa hedui lungkime keugut ti de lei, zai kahak ra hangge tew dibe luage, pa ne heuze rang lei, achu tew'nringpat kai lau ze ’nrung ze Jisu zu pa ne heu rang de lei. Kautewbi ge pa hedui ge tat dau lak ti lau. Kautewbi ge hedui lungkime pa gut ti lau. Tewbi ge kahak ra tew di lau. Zai nane, anui ’nchi chiak ze chi de lei. Pa Jisu zu pie ta dibe ziegeneu, heube anui chi de lei. Chidaze, namai anui lung bambe ringting ge, anui Jisu zu pie ze anui lung mak ti lei zai nane, anui ringting lei zeu, hemui ge anui kawai gu lei. Anui kesiabe ringting ge anui lung di gu lei. Zai chipau kesiabe ringting ne anui zu ’nnop di gu lei, anui zu tew'nsia di gu lei, kemuibe ge anui zu zu tat di gu lei, heube. Anui, chiane hedui lungki gu lu hemeipum hangge Peterbe gu ringting ane, hemeipum hangge kahak lu ze chai rabe gu hangge teilia de lei. Leusedu, anui ne herui ’mbiapi hangge, anui ringting hangge, ning dai bui bane, Jisu zu anui pie mak ze, anui ringting, kedeirei gu dekau dekau zu ning katenangbe zu mei, kedeiperei gu keduai kehiambe gu mei, dekau dekau mei anui chipau ramme ge ze, anui lung kai lu ze, anui mikpie peru ze, bam di zai nane, Jisu dagene anui, Jisu zu piebe ze anui saugap kai de lei zai nane, anui hemui ’mpui ge, chigene anui zu ratchat di gu, anui zu tewkau di gu lei, heube, anui haimena chibuibe aigene ’nchi chiak pe lamui de lei. Daze point medai ne nu ka rang bamme gu, rang ai nei ba ne, Jisu zu anui pie aibe ge, anui hangge, dekau yibe, dekau gibe la lau, heube gu lam ge point medai rang ai gu lei, railangbe ne anui, Jisu zu anui pie ze bam di lei zai nane, anui dage hegei katenaibe bam gu lei. Pelam ane, Hera sam gene, Isaiah gene du raw ai lamui lei. Hera zu, Hera dage pelung kai ze bambe kau, Hera dage na ze bambe kau ane, hegei katenaibe bam gu lei, heu ze raw ai lamui lei. Chipau luigum ze, anui ringting ge chau hegei katenaibe luai lakbe kau lamui lau. Mi hangkat lei ze, mi lungpum si, mi rangkik sik bambe ringting ane lung ai lak lei. Gei tenai ze, mi sui ze bambe ringting anui lung nei lei. Heube ziegene, anui Jisu zu pie ze bam di lei zai nane, Hera sam ge raw aibe luigum ze, anui hangge hegei katenaibe bam gu lei, heube ze, anui chipau ringting ze, anui haimena ne kagui ka'nchibe de lei, na ze chipau ringting ge katenaibe ringting lung nei lei zai nane, Jisu zu anui pie ra lei, heube chi kat ta, zai point pa kenabe ne, Jisu zu anui pie bam lei zai nane, sui kat lung kat tewbe ge anui lung ze bam ngam lu ra hangge la lei, heube anui chibuibe de lei. Jisu dage anui na lu ze, pa kaningbe ge anui de gu metak tew lung ra mei, heube gu ge anui ning ta di degane, hemeipum si ane, azang ane Christianme chang bam leu zu, Catholicme lei, Presbyterianme lei, Baptistme lei, zai azang ane Pentecostalme lei, azang a Methodistme lei, heu ze anui kekat chu tewcham pat rabe, chigum ramme zu ning cham lu ze kekat chu ki ze tiak ze bam ra mei, chipau ziegene anui kakge chambe ramme pheupat lu de sie sia ra meibe du pelane du patpat lei. Zai ne, Jisu zu anui lung kesang ne pheu mak degane, azang ane chipau zatme da, azang a chipau ramme da, azang kiduime chiane, azang ane chipau, azang kidui ma, azang ki ane chipau, azang kiria ma ne, chigum kau lei mei, chigum ramme heu tewcham periu ze. Zai azang ane chipau henam, chipau ram gene wang kau lei mei, heze kecham chambe, pezat ze ramme heu anui pheupat lu ze chigene, tesie sia rabe du, pelane, pe gi ga gabe ram gene anui, heu ze, heki ze, kekat chu tiak ze, ning sia ze, san sia ze, anui gu hî tew ngga ze, zai anui kakge lei tesie siabe lei pungwang ze, pelane pe gi gabe gene, anui heu bam lei. Chipau ramme ze, chize anui ane, pa rimba pe thau hangge chak kai lu ze, penui lei heu di da ze, sabui di lei, pa lei heu di da ze, sabui di lei, ze anui ane, pa rimba, heu ze, pelam hangge chakpat kai lu ze, anui runne anui nzei hangge pheu lu ze, anui heu bam bam lei, leusedu, mi hangkatpeu, Hera zu, Hera samsa chi ze sapeu ne rang lei. Aipau ramme anui dage de kau, cham periu ze bam mei, chipau ramme, cham chambe ramme zu pheupat lu ze chi anui, tesie sia ze mâ pe gi ga gabe ramme lam gene, pe hî tew ngga ze, anui Hera dagene deutat bam ra hangge chize, Hera siabe peu gu, pe gu policy de lei. Hera siabe peu lung tak ze chize, ziemmena dage pei ze, pe ndaigume tew zaine, penui kekat gu siabe ramme ki ze, pheupat pro ze, tiak pro ze bam dezaine, Hera ziegene, i ra hang ziegene tew leibe zi ane tew lu ze, heu chigum ramme heu tiak pro bam dezaine, pei ze, penui lung tew kemak ta di ra, Hera kaningbe ge lung chi lak ra, herui ga di ramme zu du gu metak tew ripat mak ra mei, heube chigum ramme ze, Hera siapeu gu plan nane, pelane chigume heu bam de lei. Heu bambe ge anui âne meaning ching tew lu ze, azang bau ne sia zo, azang kiangna ne sia zo, azang âne heu zo ze, anui â chipau ne mi gu ’nzei hangge pheu lu ze, mi bau ne yi ra mei, mi ram zu ne ning mi ra mei, mi gu church zu ne ning mi ra mei, heu ze, makchaine mi ramme gu leader zu tiak lu, mi gu leader zu to mei, makchai de kau, pezat pezat compare tew pe ra ze, azangme ze kane heu lei, azangme gu association âne heu lei mei, a gume ramme ne heu ze anui kipat kigut ze, pe ge gabe gene pelane anui heu ze, kachâ rangkâng du, pe hî du, anui ringting du, pelane heu ze pe ge gabe gene tew ’ngga ze bambe, pelane pe hî ramme tew ’ngga ze bambe ze, Hera siapeu gu suigut ge, kekieme anui Christianme karai ge lungbe lamui lei be, chipau rasam sa chi ze sabe peu ne heu rang lei. Pe gu message ’ngking aibe luage mi lei mi lung tew lau ze mi dage heube patbe bam lei. Daze anui Christianme lei zai na, keneime puipeu di lei zai na ne, Herasam ge anui pie lu ze, Jisu dage anui focus tew ra sang nu. Jisu dage anui lung kai lu ze, pa rangbe de kau tew ra mei, heube. Jisu rangbe pung lu, Hera siapeu zu ngum tak tew ’nggi ra mei, heube. Chige anui lung ra sang nu, heu mak ze, azangpui, azangpeu, azang ramme, azangme bau, azang kiangna, azang kiduîme, azang gu associationme, apau ramme ne anui sampuipeu tew lu ze, anui ringting nai sang ne anui lung ze bam lei zai na ne, apau â ne anui hangge, hemui ge anui zu zuai rabe ’mpui nia de lei. Hera dage na rabe kelei ge, mi bau zu, mi ram mi zat zu, tew mi ra, tewchu ra tewbe ziegene, chipau ne anui hangge, pe ge gabe ge anui pehî pelan tew ’nggai bam de lei, daze, anui, lei kedei peirei bam dagane, de kau kau du dichu rabe, i ra ba ne, ze heki ze anui mi gu raki bi zai zu, mi ram kelo bi zai zu, mi zat chu bi zai zu, heu ze teleu mi ze association, mi gu association bi zai zu, i ba ne meramme gu tak heli lu ze chi â ne, tewchu ze bam ra de lei zai. De kau wangchang lakbe bi zai zu, ketei ai ze, kekat chu encourage tew ai ze, bam ra de lei. Leuse du, anui mâ pe ge ga gabe ne, ki ze tiak lu ze, anui gu de kau cham mei, de kau wangchang lak mei, anui guâ i lei, penui guâ sia lei mei, de kau kau mei, a gume ramme ne anui sampuipeu tew lu ze, anui Christianme ringting lung ta kei lei, hebe, apau gu lam ge, anui mirunne hangkat ringting ge anui lung bambe gu level ge du, zai church gu, hezatme gu, zai ne association gu, de kau gu level ge du, anui a gume ramme, anui dage kecham chambe ne, anui chak peru lu ze, tesie siabe anui pungwang ra hangge tew ta kei lei, hebe, apau de kau ne anui tew ngam lu ra lau zai na ne, Hera zu helung kesang ne anui pheu ze, Hera zu anui pie ze bam di lei zai na ne. Hera zu anui ne pie ze bam di lei zai na ne, anui ringting ge, mâ poipoine mâ pe ge ga gabe ramme gene anui lung kai lu ze pehî tew ’ngga bam ra hang â ne, ta di gu lei. Heu zai ne anui hangkat runne makchai hangna hangchum, hangmedai hangmengeu mi makchai zina kime ne, a gume, pe ge ga gabe ge mi lung kai mak lu ze, Hera hangge de gume tak tew anui lung ra se, de gume tak tew ze anui, Hera ziegene suikat lungkat tew lu ze anui, Hera gu guang kedei tew ’ndi ra se be, chige anui haimena, anui gu kechambe ramme zu pheupat mak ze, anui de kau chui ning gene anui kat lau, anui â ne Hera name kam lei, Jisu zu anui ka'nnumbe kam lei, zai Jisu chai suibe kau nia lei, Hera anui â ne kat lei, heu ze, puina katme lei, anui Jisu ziegene anui haimena zu hedui ’mpum ai dibe kau de lei, baptize tew ai dibe kau lei. Heube ziegene, chige anui kecham chamme de kau cham periu ze, meipum sie ne pie ba gane bam bam mi leu zai zu, Hera suagane anui kat lei, anui kelak kat lei, anui kina si lei, kilungkang kat lei, be ze, anui ning samai lu ze, kekat chu kibe tewbe ge anui hegua zeu tew ze, kekat chu encourage tew ai ze, anui nguakat tew ze bam ra hangge, chipau ze Hera dage na lube kau ne, chipau ringting ge anui lung ngam bui lei. Daze, i nang anui haimena tewpangbe kau, mâ miramme gu, miramme kakge de tew de sie siaibe, mâ tewpangbe kau, chigume kau ziemmena chang mak ze, Hera zu anui pie ze sau mak ze bambe ziegene, anui dage hesui ka'nsambe, lungkat tewbe, pungwangbe kau ziemmena chang kam ra hangge anui tew lu sing ra hangge tew kei lei be, aize i point pa kenabe ge rang neibe de lei, zai pa kechumbe ge, anui Hera zu, Jisu zu anui pie ze bam di lei zai na ne, anui keneibe lei zeu, anui ’ntiprip ze bam gu lei, ting ting kai, de kau de kau, hedui kakesuakbe bam bam leu se du, Peter, pa mâ hing mak ze Jisu zu piebe lu gane, pa tat ngam bam lube gum ze, anui ringting ge lei zeu, ziemmena ne, ui lei, ai lei, pa ne i lei, sia lei, pa ’nzei lei, ’ngkuai lei, gume tew ra kau lei, tew mak ra lei, heu ze, ka'nzeibe zu lei ’ngkuaibe hang tew ai, ’ngkuaibe zu lei ka'nzeibe hang tew ai ze, kebuak thuak ze, kedeimena ne heu ze bam leu zu, zai kedei gu telung tak ramme nemai, Christianme lei zeu, Christianme mei, Christianme mak mei lei ze, chî cham pat ta dibe gu luilung ge, lungbe ramme pelane ne ka, ziemmena luilung ramme du ngaube, Hera tâtewbe karai ramme ge lei, Hera leu tewbe, ministry tei ze bambe kau ram bi zai zu, kau kau, Hera gu ziemmena, ziemmena ne hegua zeu tew ze, hezi tat ze bambe kau ziemmena changbe ram lei zeu, penui luilung ge, ngau phui mak bibe, Hera tâtewbe kau ziemmena hangge kezei makbe kau luilung ramme pungbe ramme du mi, pe kaka kane mi ngau ai lu pa penui lei mak tau hi ra kau da, gume sa mak tau hi ra kau da, a gume gu paini tei mak, a gume luilung lung ai mak tau na i ra kau da, be du mi ngau pat patbe du kesa sa ne lamui lei. Heube ziegene, a gume ramme ze, i ne penui zu pi lu ze, pa heu ra kau lei, heu mak ra kau lei ze i ne penui zu samram bam dai ra ne chia deu mak lei, chia ne Hera ne, chi di gu zai penui ne Hera dage penui lung heli ze wang dai zai na ne, penui hangge keyibe Hera ne mâ leine tingkeu ai, nga ai di gu lei. Leusedu, pe kaka ke gume ramme mi ngaube ramme, bam bambe ze, anui zu ngau ze seu ze la leu gu leibe, numai de lei ne ka anui local gu level ge bi zai zu, zai international gu, kedeirei gu ui kedi dibe ge tat ze, hube gu level ge tew bambe zai zu, anui ne heu ze, ziemmena ne, ’nsangsiakbe mak ta gane, Hera zu chibe puipeu chang bam leu zu pa hangge, ka'nsunbe, pa hangge ngamlakbe chui ning wangbe luage, ngau i makbe, samsabe, tewbe gu, kau kau luilung du penui ne heube ramme du bam bam lei. Daze, a gume ramme, keneibe chibe pui de lei, chibe peu de lei, ze haimena ne, hegua zeu tew bamme kau ne, ne kau kau luilung tak pung ze, ne kau samsa ze bam leu zai zu, kedeimena ne, petâu mak makbe ramme zu, ’nzei lei ze, Hera ne lu nei makbe gu luilung ramme ge, heu ze, Christianme hang heleume ne, puipeume ne, de kau tak tewpat ze, sa ze bam leu zai zu. Hera zu anui ne, anui lung kesang ne, pie ze, pechu pie sau mak ze bam di lei zai na ne. Ziemmena ne sapat sagut, ketheipat ketheigut, raupat raugut, zai heleu gene du de kau tewpat tewgut bam leu zu, ’nzei makbe leine zu anui, chipau ne anui zu, tewkau ra mak, kedei gu, petâu makbe kaketeibe kedei gu, luilung tak ne, anui lung ze, hemui ’mpui ge medau zu zuai lak lei. Hera zu anui ne, chî ze pechu pie ze bam di lei zai na ne, anui ringting thibripbe, anui chudirei ge, anui, chudirei ge pe ki tew aibe peu gum ze, tingkai ne de kau wang ze, tingrui ze, saraga zingkai gu ’nchi ze bam leusedu, medau zu pe ki kau mak lei be, Hera sam ge raw ai lamui de lei. Chipau luigum ze, anui ringting lei zeu, ’ndai dai kau ’mbiapi ne, anui zu tewkau ra hangge, anui zu tew hemui ai ra hangge, tew hezam ai ra hangge, pezat peze wang bam leusedu, Hera zu anui pie ze bam dibe ziegene, hemui ’mpui ge mâ kat ne anui zu, zu lak lei. Heze anui â ne samtip ze bam gu lei, hebe, apau gu point ba kechumbe da, zai nâlangbe ge, anui ringting ze, Hera zu anui ne pie ze bam di lei zai na ne. Nui tewbe, sabe, kebambe tak, nai kensang ne nui lung bambe tak pela leine ze, ’nrak hak ze, active tew kesang ze, pethâu siakbe ge anui tewzeibe, lungzeibe, bamzeibe gu tak ge, anui lung ze tekeu ze bam gu lei be, chize, miramme ne saibe gene du, rawaibe gene du, mi ngau tau ai, kia tau ai, ’ngking tau ai ze, apau point kat ai lei ze, ngau sibe kat de lei. Heuze, apau ramme leine, i point medai, tew ze sakeu ai dibe, railangbe ge, Jisu zu anui ne pie bam lei zai na ne, anui dage, ge katnaibe bam gu lei, pelama ne, pechu anui ’nnum ai dibe ziegeneu. Pa ne ’nnum tew dau buibe peu lei, daze pechu ’nnum aime leine hang â ne pa ne mi hangkat chu lei ze, ziemmena gum ze, penui zu ’nnum aibe e, kede da, mâ cham zei pa ne patbe peu mak lei. Pechu ’nnum aime leine â ne, penui ne kaheguibe, ka'nchibe, pela leine ze, tewphui ’nsang siak kai ze bambe ziegeneu. Zai, pa kenabe ge, Hera zu chibe kau â ne, hesui ka'nsambe, miramme zu lei zeu, nguakat tew ze, hesui ’nsam ze, bam ngam lei hebe, chipau ze, sai da, zai pa kechumbe point ge ze, anui, pechu pie ze bam di zai na ne, anui ringting ze, keneibe ge anui samtip ze bam ngam bui lei, dai kau de kau ne anui tew kau lak lei, hebe sai da, zai pa medaibe ge, Jisu zu pie ze bam kau â ne, pa ringting ze, lungphui ting, pethâu siak pa ringting ge, lung ze bam bui lei, hebe, chize, pa medaibe tew ze, pau point medai ze rang ai de lei. Ge i ne kamwangbe ge rang ai nei ba ne, anui tingkum karchibe 2026 wang rabe hangge anui ka ze bambe ge, anui haimena pe gu pe gu, I â ne ai tew gu lei, ai tew mak ku lei ze sap kai bam ramme pelane bam lu bui lei. Aipau ramme leine ge, mi hangkesame ne, I â ne kachâ rangkâng teibe lam ge I ’nting tew ra tew gu lei mei, makchaine mi hangkesabe ne, I â ne a kiname zu I hungchî ’ntew ra hang, a kangpuipeume zu hungchî ’ntew ra hangge tew gu lei mei, makchaine mi ramme zu I kelunchibe kau chang ra tew lei mei, a lungpum mak ra hangge tew gu lei mei, makchai mi ramme zu, mi ramme hangge ka'nggiabe tâ ramme I tew si nei lei mei, makchaine a ram, a raki zu I, a rammena zu I ’nggumi ze, a zatme zu I ’nggumi ze, ’nggua ra hangge tew gu lei mei, makchai dekau dekau mei, pezat pezat, anui tew ra hangge kaningbe plan lamui lei mi. Mi hangkesame ne, mi pum hang yi ra hang ziegene exercise lei zeu, tew ’ngki gu lei, hebe du bam, zai mi hangkesame ne, a gu tâtewbe ge I lei ze, tew mi ’ntew tew ze, tew gu lei, hebe du, leusi kakteime ne, leusi kianri ’ntew gu lei mei, hebe ze, pezat pezat anui sap kaibe pelane bam kam la leu bui lei. Aipau ramme leine ze, I kesang de lei, chipau ramme anui sap ra hang du, nang sing, petâu singbe de lei. Chipau ramme ze I kesang de lei, zai chipau sap rabe ze anui petâu sing de lei. Hezeu pau peireige I ne kat rangsi nei ba ne, anui mâ pelane anui gu sap kai ze bambe, pau peireige, anui Christianme hangkat chang ze bambe luigum ze, wang dai rabe kum 2026 kum hang â ne, I Hera zu, nai ’nsangne, I pechu ’mpau ze bam gu lei, I kellum ze bam gu lei nai ’nsangne, pe sam I nai ’nsangne kia gu lei. Chige ze mi hangkesame ne peting tei ’ntin tew, mi hangsame ne peting tei ’nduibi ze, pe hî kecham cham zu, chakpat ze bam lu bui lei leusedu, main â ne I ne encourage tew nei ba ne, daubui tâne, nai ’nsangne, anui haimena Hera zu ’mpaube hî anui bam ra hangge tew sing kei lei hebe, anui hangge pau, I tew chi mak langpui ne, I lei ze tew ra hangge, petâu di lei be chî lube ziegene, ning ai ze a hang sap kai ze bambe ziegene, nangnui haimena zu lei zeu kiam gai de lei, zai nangnui haimena zu lei zeu kecheu gai de lei pau sam gene. Anui ne kilungkangmena mi zu hunglangbe mipui mipeu, mi kilungkangmena mi zu hunglangbe kau ziemmena ne du, mi hangge understand mi zu, mi gu wangchang lakbe, mi gu kannangbe, chî chang ngam chi lak tibe gu riâ kechangbe lei. Dai zeu chuk ze bam mei, pela leine lei zeu, Hera ne chî kambe peu lei. Hebe ziegene, nang kiname dage, nang kehungme dage, nang gu wangchang lakbe mei, nang gu mâ tewdau lakbe mei, nang suiyibe bi zai zu, nang kiname dage, a kiname dage, rang rai rabe suage, rai ze anui, Hera Jisu dage, anui misuiyibe hî mai zu, misui siabe wangchang lakbe mai zu, Hera dage anui pau gai rai dezaine, dai zeu I ’ntew gu mei be, a lung gu du ai ning taube lamui lei, pelama ne, pa ne anui kang yilangbe peu, anui zu hunglangbe peu, mi runne mi zu hungbe su lei ze, mi kiname ne mi zu hungbe su lei ze, hungkeu ze pa ne hunglangbe peu chang ze bambe ziegene, pa ne anui suiyibe sam zu seu railang rabe tau lei, pa ne anui lungwang kareube, anui lungwang chang lakbe lei zeu seu railang ra hangge pa ne petau lei, anui lung leine pe dage ralia ai sing ra hangge petau sing lei be, Jisu anui kang yilangbe peu lei ze anui heleu â tew bam, anui mi mui â ne sa bam leusedu mi tâtew ge tingkum ai ki ze mi tew ai mak ze bambe ringting lung bam de lei leu zu, namai nâlangbe tingnai mipui December 31 ge, a runne ning aibe luage, wang dai rabe tingkum hang â I de gu metak tew ra lau ze I ning de si aibe luage, aize a ringting ge, a hangge I tew ra hangge petau sing de lei be, I sap kai ze ning ai ze bambe ziegene, mâ kedadabe gu, I sap kaibe, mâ kedabe ramme ne, a gu personal gu, a hangge, kanangbe bambe ziegene chipau gu lam ramme ya ne, rang dai kam mak ku lei, leusedu apau ge haimena hangge, anui tewdau buibe, zai tew sing ra kanangbe. I â ne azang ne tewbe leusedu, apau â ya tew mak ku lei, heudau lak lei, Christianme leine ne tew ra nang singbe gu ta de lei, hebe ziegene, anui Jisu dage, anui suiyibe, anui suisiabe, pela leine ze anui, nai ’nsangne ze, Hera dage anui ne, miramme, mi kiname sa du, Hera dage anui pau railangbe, pau anui ringting tew heli ra tew ki lei, zai anui, pechu anui pie ze bambe ringting de gum tak tew lungam lu ra lau, zai nane, anui pa lu neibe, dekau meibe anui chî ra hang â ne, pa kaningbe ringting anui lung ra hang âne, pa ne rang aibe gu sam, pa ne keteilia aibe gu sam ze anui chî mak ti zai nane, Hera kaningbe tew gu lei be leu se du, miramme ne saibe, pa kakak ge Herasam saibe, ’ngking aibe ne chigene anui lung gu lei ba, chi lung dau lak leibe ziegene, Herasam kia chi dui men lei nane, anui Herasam kia ze, pa de kau lu nei mei be chige anui chî lu ze, anui ringting ge nai ’nsang ringting ge, teilung ai ze bambe kau ziemmena ne chize, Jisu zu anui pie lu ze tatbe, hebe, Peterbe ne Jisu zu pie lu ze tatbe, hebe ze chipau ze, anui ringting hangge naka, naka anui lung ze tatkeu bambe ringting âne, Herasam kia lu, Herasam kia lu ze chize ne anui ringting ge de gu metak tew anui teilung lu ra mei, hebe, nai ’nsang ne anui, pe sam ge anui lung ra hangge tew ze bambe, zai, pechu kellum ze, pe tai ge na ze nai ’nsang ne anui, pa lu neibe ge, tewsi mak leu se du, tew dai, tew dai ze, tew wangchang lakbe daube luage anui, chine anui lung ze, takeu di mak ze. Anui Hera dagene, anui lung di ze, anui suiyi ze, anui Hera ne ngai gu lei be chi lu ze, tew wangchang lakbe lu du pa kangabe kie si dai lu, mi mau kie dai lu ze, Hera dagene anui sap kai si dai lu ze, nai ’nsang ne anui tew ze bambe kau chang ra hangge, 2026 kum hangge pau anui sap mi, sap kai lu kei lei be, pau sam i, namai hangge ai sai de lei. Nangnui haimena ne ’ngking zun ’ngking ai beibe ziegene tuâ kesang de lei. Aipau sam ’ngking ai peirei leine ge Hera ne hingnam gai bei ze, wang dai rabe tingkum 2026 kum âne, Hera zu pie ze anui, Peterbe ne hedui peireige tat ze bam lube gu ringting ge anui, keneibe ringting ge du anui lei zeu. Dai zeu ze, kehiambe keduaibe pezat pezat ze wang ze bam leu se du, chipau ne anui zu madau zu pungkau mak ze, anui Hera gu gut yibe ge, Hera ka'nggiabe ge, lungtau ze bam lube kau chang kam ra hangge, pei Hera ne anui haimena reige hingnam mai ra de lei. Zai wang dai rabe gu tingkum ge anui ne, mâ kedadabe gu lam ge du hekî ’nsam ze bam ra hangge, pau ramme leine hang ziegene du, Hera ne ngai si ze bam ra hang ziegene, nangnui gu kakellumbe kangabe du, kiai si ze lamui lei. Sa dai ze, tuâ kesang de lei nangnui ne ’ngking gai bibe ziegeneu. Haimena pe bam bam gene, nangnui New Year yi ne ze, tew kam ze tew lu lau. Advance tew ze, suibe kum karchibe 2026, haimena zu wish tew ai de lei.